Ассаламу алейкум бәріңе, көп-көр рахмет сендерге, до конца күтіп, әлге дейін поддержку беріп, алдымда сообществоға мен ауырып қалғанымды айтқан да кәм, әдемі сөздер айтып, менің жазылып кетуімді тілеген адамдарға көп-көр рахметімді айтқым келеді. Ауырған жаман, негізінде өз-өздеріңді қарап жүріңдер. Менде ондай қатты ауру болған жоқ, Құдайға шүкір, бір-екі слабость болды, бір жағынан қатты кәдімгідей осы орнымнан тұра алмай қалдым. Сондай болды, ондай кетеді. Әйтеуір Құдайға шүкір, әйтеуір мына коронавирус анау мынау емес. Енді нормально жазылдық. Сендерге рахмет. Осы видеоны енді сендер кәдімгідей до конца қарайды деген ойдамын. Просто жесткий қылып, әдемі қылып монтаждап, просто сочный қылып шығардым сендерге. Енді 50 минут, енді просто шай ішіп қойып, тамақ жеп қойып қарайтын шығарсыңдар деген ойдамын. Приятного просмотра, в общем. Тағы да қайталап айтам. Менің ойнап жүрген серверім Fury. И мен 4-ші серверде ойнаймын. Бұйырса ол жақта вайп болып кетті. Мен просто кеш шығарып отырмын видеоны. Сендерге промокод бар, қолданыңдар. Магазин көр, өз заттарыңды алыңдар. Өзіңнің жақсы көретін ойыныңа кіресің. Кейінетін затың жоқ па? Онда саған Loot Farm көмектеседі. Әр алған затыңнан 2% комиссия. Әр алған затыңа 5% бонус беріледі. Миллиондаған заттар бар. Loot Farm-мен бірге ол. Ошақтан ал. Супермаркетті лутать етеміз пока что. Просто құрастырсақ бар ғой, да? Давайте мына жерлерге құрастырайықшы. Осы жерлер нормально. Мына жақтардан бізге деген анандай кукурузды тыквалар шығады. Осыларды теріп аламыз да балық не істейміз ғой. Бүгін енді ферма құрастырғым келіп отыр. Бірінші рет рыбный ферма құрастырайын деп отырмын. И сосын жаймен көреміз ары қарай. Да, 250 скрап алда түскеніне бұйра алып қайт. Не осы жерде боламын. И мына жақта камендердің бәрін фармить етіп тастаймыз, в общем. Мүшелерге бір кішкентай кебетке құрастырып тастайыншы. Алдымызда әлі көптеген пландар күтіп тұр бізді. Біріншіден үлкен балық ферма құрастыру, екіншіден алдыңғы видеодан да үлкен клановый үй құрастырайын дедім. Ферманы да клановый үйді де құрастыру үшін бізге көптеген металл керек и тас керек. Оның бәрін қайықтан табамыз, конечно же, қыстан табамыз. Сол жақтан кішкентай кебетке құрастырып, сол жаққа лутымыздың бәрін жинайық дедік. Ей, мына жақта үй бар екен, прикинь. Жүзай. Металлый, нормально. Қандай бұйырса рейдке бола ма? Сачел мен рейд етіп тастай аламыз ғой ондай үйлерді. Кел кел, МВКС көрініп тұр мына жақта. Я иду, иду. Дұрыс салынбаған мына жақтар. А, көрдің көрдің. Ана жерден ашық уже лута ғой. Жалпы не гниет, да? Аха. А, қара. Печкін сындырамыз, ана МВКдан кетсе уже лута ғой. А, әдей типа дұрыс строй етпей скрывать етіп қойған тұр ғой мынанда. Иә. Екі МВК тұр, иә. Стейбл қарап жүрейін да. Иә, мына жер 40 бар. Так, ана жерден так. Иә, анау ғой лутовой онда бұйырса. Давай мынаны сындырып көрейік та. Жоқ, ол сындырғаннан пайда жоқ. Дайын болсын, бұрымыз сындырамыз. Пока фармить етейік. Иә, өздерің көргендеріңіздей странный дом. Қаптала недостроенный. Еще біз МВК-дан ұрсақ, сразу лутовойдан шығамыз. Ол үйді біреулер тезірек кредитке кетпей тұрғанда, маған бір әдемі ой келді. Бұл сервердің өзінің сондай правиласы бар, и сондай өзінің қызық заттары бар. Бұл серверде если сен компоненттердің арасына түсетін тиынды көп жинасаң, сен өзіңнің игровой магазиніңе көптеген ақша түсіруге болады. Кәм шын ақша. Оған сендер ойындағы заттар сатып аласыңдар. Не сиишка или ракета, или керек изучениелерін сатып аласыңдар. Дәл сондай бізде ақша көп болды. Соған біз 12 сиишка сатып алдық та, жаңағы үйді рейдетті тастадық. Рейдке тек арбалетпен бармайық деп, өзіміздің китіміздің ішінен баяц деген китті алып алдық. Оның ішінен бізге болтовка береді и әртүрлі оружиялар береді. Все, бәрі дайын. Қазекең үй қайда? Үйінде онлайн болып қалмасын, тек біз рейд жасатқан кезде. Пока үйлерінің алдарында ешкім жоқ енді. Түн болып кетеді, қазір негізі бар, тезірек рейд жасап тастау керек. Бұрымен сындыр мынаның бәрін. Ал кетті, ал 8 шешкі лақтырып тастайық тезірек. Ой, ой. А, сенде ма? Ақсын түсі қара. Жұлысы қалсын. Қайс. Міне монета. Біз тағы да баланс ала аламыз өзімізге, дәл осындай. Міне саған керек бұл монета. Сачел. Шкафының шығылары. Так, под верстаком чё? Дима, мынаны көрмей қалдым ба не мен? Ракета мен сишканы? Менде көрмей қалдым. Леон, ал қазір антирейдер келеді, антирейдерлер келеді қазір. Алшы тезірек. Жыздайықшы құрсын, қашайықшы құрсын ар жақтан. Так, бізге онда тезірек, Леон, основа строй ету керек. Біздің Т6 жаққа қарата үлкен основа керек бізге. И бұйырса сояққа барып жаймен
мына ресурстардың бәрін тасаймыз. Кішкентай кибиткіміздің ішінде миллион ресурс. Біздер еткен адам 100% окупқа кетеді енді. Берсона арена үйді қарап кету керек еді. Қара, Леон. Если что, бұл үй рейдетілмесе бар ғой да, мына үй не әңгілдей. Мына деген ондай қатты сишка керек емес. Центрден кіріп кете қоямыз мынаған деген. Или рейдетілген ба? А, рейдетілген мынау или что? Қара, ортасы тесік. Лестница тұр ана жерде шығатын. Мына жағы тесік екен. Чектетіп кету керек мынаны по-любому. Сен ана жаққа рейдші сатқан жаққа бара бер. Мен үйге хом жасайын да, сосын саған тапсырсам. Тек редблок алып қалма. Коптермен кетіп бат бірге. Қашып бара тұр ма не? Қонды ма? Сен... Көрінбейді маған пока. Жос көрдім, сен жақтарға оратыр. Маған дауыс естіліп отыр бірақ. Міне үстімде кетіп жатыр. Өлтір. Қонды үстіме. Қонды үстіме. Құлаттым. Хорош. Дәл үстімде коптермен. Қазір коптерін алуға тырысам. Блин, лестница керек, қара осында моментте деген бізге. Мына гараға міну қиындау болады енді. Мына жағына мініп көрейік. Блин, қай жағына мінсек болады екен. Кеттім. Иә. Вышка қылып. Вышка қылып құрастыр жүр керек. Максимально. Так, осыдан секрейін онда. Иә, балдан секрейін. Давай. Оп. Блин, мына жақ билда ұрып тұр, прикинь. Топыр қалды. Давай. Давай, бұл супер маған. Жетпейді. Мен алмай, застроить ете алмай отырып қой, прикинь. Ой, трупы құлады ғой ананың үй. Қойш. Міне. Прикинь, өзі құлады. Несі, рюкзагыңда чо? Еманын. Ана коптер керек ке бізге? По-любому коптер керек. Все, коптеріне отырдым мені. Все, нормально, идеально. Коптер бізде. Білім мен ана қайды бақыты тұтқан бар одаш. Го барып патек бірге. МВК карьерді застроить етіп қойған. Әне сол үйді бақытып отыр. Несі айттым ғой, әне сол үйді бақытып отыр. Ішін бақытып отыр ма? Ема! Мына апталаға шайын деп тұр едім ғой, прикинь. Мен де сол арғы апталаға қашпадым. Чо за мувер? База жоқ. Анау әлі бақыт етіп отыр жаңағы адам походу бар ғой. Не дейсің? Мынау басқа жақты бақыт етіп отыр, прикинь не? Алдында скаланы бақыт етіп отыр, мынау үшін. Скалада бір үй бар. Соны қазір рейд жасап жатыр. Что-то шумит и тотқан жоқ, мынау лута ойына тауып, ішінде отырау деймін. Ситхомын күтіп. Рейдблок берді. Рейдблок деген 3 минут әлі. Кадасы. Поэтому смело жетсеміз. Өлтіріп те, күтіп те. Ракета мен күтіп отқан сияқты менің ойымша. Естімесе күтпейді ғой. Мә, есігін ашып отыр, прикинь. А, өз есігін қойған ғой. Убил. Хорош. Манағы, дәл манағы бізді өлтірген. 20 ракета, 10 сишка, 20 сишка. Тартыл. Қайдасың? Кір, ішінде ана, ішінде жатыр луты. Ой, реакция. Бәрін ал. Менде симайт уже. Дәл жаңа бізді ракетамен өлтірген адам бар, оны ферманы бақыт еткен. Дәл сол, прикинь, именно сол. Карма на туре, просто карма. Я просто в шоке, пацаны. Мынандай болып мен видеоның басын бастаймын деп ойламаппын. Шыны керек. Мынандай болып вообще бастаймын деп ойламаппын. Біз деген негізі ферма құрастырамыз деген ой ғой мына жақта деген. Біздің немізді қарашы сен, прикинь. Антирейттен просто. Өзіміз скрафтеткен жоқпыз, даже не изучено бізде. Тыгам. Бірінші мен шойын. Да. Кто тұр ғой? Өлтірдім. Қай жерде күтіп отыр? Аха, калашист, но басқа адам. МР бірдеңе деген басқа адам. Дима, білді.
Міне, осы мистер Марио деген адамның атын жаттап алыңдар. Осы біздің алдыңғы уақытта көп мешать ететін адам. Үйдегі барлық ресурстарымды алып, ең основной үйімізді салуға бара тұрған кезімізде үйіміздің алдынан осы қаз екен шық болды. Ол адам қайтадан келіп, или біздің үйді рейд етіп, или тағы да бірдеңе істейтінін білдік. Сол үшін қапталға кішкентай кебетке салдым да, соның ішіне ресурстардың бәрін салып қойдым. И основной үйді құрастыратын жер іздеп қайттық. Так, үй құрастыратын жеріміз алдымызда ғой, да? Аяқта миллион шкаф, миллион... Просто билд беретін болды, миллион шкафтар бар ғой. Нағапталдар да чё? Кеттім онда, жар жағына орекші ананы? Кеттік па, екей орек. Закрываем. Давай, кеттік. Шкафтар толы отыр, ёмай. Ема, нағыз бізге керек... Тұр. Ана аула отыр, ұш, прикинь? Е, аула отыр. Эй, пожалуйста. Нормально. Эй, еще гнивать что-то. Ладно, узмзги алсак плат. Нормально, балхтар орма? Я, мною ему да без кого. Ма как раз без где им барбо да? Осында бір жер керек еді, открытый да? Клановый игра стратен. И осында рыбалка керек еді. Да, барлығын бізге дайындап қойған. Просто не деген везение. Барлығын біз үшін дайындап қойған сияқты, как будто. Основной үйімізді құрастыратын жер іздеп жүргенімізде осындай балық аулайтын ферма тауып алдық. Как раз бізге керек еді. Бұның үсті жабық болғаннан кейін, үй іші гнивать жатқаннан кейін қасымда ресурстар болды. Солармен застроить етіп, оны осыны өзіме алып алайын дедім. Бәрі зат дайын тұр ғой бізге, бар ғой. Білмеймін, мына күнім бар ғой, мен кәдімгідей счастливый күн ау деймін, походу, бар ғой, серьезно. Счастливый күн ау деймін. Потому что барлық заттарды біз үшін дайындап беріп жатыр ғой. Да, біздің рыбалка ферма дайын, рейд жасайтын затымыз дайын. В общем, бүгін енді контент деген просто идеально болып тұр енді, неге болса. Осындай везениеге енді сендер от души лайк басып тастауларың керек қой. Рейд сотыр. Айттым ғой саған рейд сотыр. Разрывной. Разрывной мен? Иә. Жынды екен ғой. Эй, пацаны, алло. Алло. Мама. Давай. Ракета. Коц, наверное, жестко. Манағы адам ғой. Өлдірдің бе? Тиха. Мен жүрмін. Сен бе? Ууу! Сен неге үстіңде адам нең жоқ, тимейт? Кланнан шық кеттісің ғой. Шығар жүрсің. Кеке, шақырын. Өзімізге үй салардың алдында осы кебеткімізді әдейі МВК қылып кеттік. Мына қазекенің рейд ететінін мен білдім шыны керек. Если біз жаңа жерде МВК қылмаған кезде, бұл біздің үйді рейд етіп, үйдің ішіндегі ресурстың барлығын алып кететін еді. Бір жағынан Леонның арқасында, Леон үйге ТП жасамағанда оны да білмейтін едік. Бізде бір проблема ол тағы да. Манағы рыбалка үйімізге біз сетком қойған жоқпыз, даже постелька қойған жоқпыз, и коптеріміздің барлығы сол жақта. И қайтадан сол жаққа бару керек. Оно тағы да кет. Мен өлтіріп тастады, прием, как слышно? Қыпсы жаман аз бірақ. Менің калашымды алып. Ай, красавчик. Ал, кеттік ал. Антирейд жасадық, енді өзіміздің рыбаловкамызды засор етсек. Ух, ё-май, ана жерді қисы сал жердім. Просто біреудің үйіне тұрғанның бір жаманы бар ғой. Ертең ана үйінің хозяйына келіп не жасап кетуі мүмкін да? Тапа жасау мүмкін да? Қат толтырып қалмақтар қойып шығу керек. Де, біріне салып болды. Бір линия салып буфердің. Артынан үйдің иесі келіп қалды бір екен. Иесін. Бірақ есіктер тұр ғой біздің. Бірақ коптер жоқ, мен қайтып келетін. Прикин. Ремув жасатта кіріп келген ғой, прикин. Дәл осы кезден бастап бізді черная полоса басталды. Кім ойлады, ё-моё, хозяин қайтып келеді деп. Рыбный фирмасы просто до конца гнивать етіп кеткен, или даже рейд етіп кеткен ба оны. Хозяины даже шаруасы жоқ. Но ең соңғы застроить етін моментте келіп,
артқы фундаментті ремув етіп, екіміз өлтіріп тастады. Дәл сол моментте Леонға мен айтып жатыр едім, үйдегі ана кибеткіміздегі ресурстардың жартысын, ең керек ресурстарды алып келе берді бұл шақа. Жәймен қапталға асынаны үй құрастыра берек деп. Дәл сол моментте біз өлтіріп тастады. Аняқы қайтып бару үшін бізге тағы да коптер іздеу керек. Ал аняқта бізде сишкілер болды, ракеталар болды, ол мен біздің үйді рейдет тастау мүмкін анау. Ну шыны керек миға сыймайтындай болды, не де болса. Последний шанс, в общем. Қажағынан рейдші сады кен енді. Ракетамен өлтіріп тастамасын. Бәрі біздің ресурсымыздың бәрін алтта қашты ғой, мынау яре бар ғой. Иә. Через дверь ма, мынаныкі ма? Біздікі ғой. Арттан отыр, кір. Аш. Ишкі шап. Так. Леон. Сишка, бәрі бізде тұр. Бәрі зат тұр. Қом жасай алмайым. Мынау жасағысы келген. Басқа жаққа тығу керек мынаны хоть. Ракета бар бізде, дефтит алатын. Нормально, ракетамен дефтитем газмен. Күтікші, редблокты күтікті, хом кетікші құрсын. Ресурстың бәрін алшы, самый главный заттарды алшы. Алшы бәрін алшы. Топлива, ай хорош. Енді анекта, ана мынаның ішіндегі заттарды ал. Рыбалка құрсын. Бәр компонент. Порталы компонент, мана сенде қалып қойды, да? Редблок аз қалды. Айтур, самый главный ресурс мы залды. Ё-моё, тик, иги жёшь, нечто секунд калт. 18 секунд. Пожалуйста, енді келмейміз мне, рыболовка хорсун. Тастар рыболовка на натуре. Имс салып алайық. Просто барлық затымыздан айрылып қала жаздадық, ё-моё. Не деген везение просто. Дәл осы моменттен бастап мен рыбны ферма құрастырмайым деп шештім. Бірінші үй салып алайық, а то біз кішкентай кибеткіде әл тұрамыз. Аняқа бір көшіп, мынаққа бір көшіп, үлкен үйімізді сала алмай жүргенде барлық ресурсымыздан кәдімгідей айырылып қалармыз. Бізге уже неше рет шанс берді. Сол үшін көтті қысқан бай болар деп, өзіміздің үй салатын жерімізді іздеп, өзіміздің қасымызда бір кішкентай остров бар еді. Соның ішінде бір пещера болды. Соған барып көрдім. Ше болды. Қай жерде? Жаңағы. Окей. Мен арттамын. Ананың дәл артында, анау менің үстінде тұр, сачел мен рейч деп тұр ғой. Таудың үстінде. Шынды екен ғой, сачел мен рейч деп жүргенсіз. Бізге үй салдыртаман алар, салдыртпай ма үйді? А? Көрінбейді маған. Көтеріп барады саған тау жаққа. Түсіңізден шықсын, аваля. Әне, біля. Оқтау отқанда алдымнан шықты ол бәрі. Тихо. Тихо. Все, өлтірдім. Как будто бәрі білетін сияқты біздің үйде лут көп екенін. Мынау екінші қаз келе беретін енді. Ең алдында. Help! Ешкің ішінде талпа ғау. Пушет отыр. Сөйтіна, код жазу алатын бәді. Сөйтір асып бас қосын. Өлтірдім. Мынау король ғой, мынау мал. Енді мынаяқтан келіп жүр. Қолында АВМ бар. Идеально. Идеально. Просто кішкентай островтың ішінде. И еще бізде пещера болады. О, фонарик, ё-моё. Ема, Леон, идеальный гетинг трей, прикинь, просто. Прикинь, мне ахта Адамдар Турган. Я, мне трогаю шкафы на полный лутовое. А мне екінші сторона сюда, но да, походу. А екінші сторона жақтан, я, мне на жақты полный буфер қылып тастаған. И мынаның үстіне шығамас, сонда қалай. А, мынау мынандай жер екен ғой. Тройной пещера, в общем, мынау деген. Так, ал кетті. Пещера, жесткий пещера застройки кетеді қазір. Так, мына жағын енді бітеп тастауымыз керек. Бізге мынаны полностью бітетін шығармын деп отырмын. Иә, мынадан былай МВК-мен полностью бітеп тастауым керек. Давайте для безопасности мына жақтарды бітеп тастайықшы сразу же. Мына жақтар уже салынбайды екен. А чё мен строить салмаймын? А? Что за надпись, ну?
Походу бір пещераның ішінде тығылып тұрған бір шкаф бар ау дейм. Еле осы буферлердің арасында, еле пещераның үстінде. Білмейм, әйтеуір строить ете алмайсың деген сөз шығып тұр дайналып келіп. Білмеген бірейтші сон жүрін ақтық. Қоймайтын адам екен бір науда, ёо. Е, мақсындап тұз еші. Түсіндім мен екен, үстімде деген, үстімде адамдар бар ғой тұрып атқан. Соның кесірінен ғой. Застроить салмай атқаным менің. Или мынаның буферлердің арасында да бір шкаф қалып қойған. Міне мына жақта бір осындай бір шкаф тұрған. Соның кесірінен сала алмай тұрмын мен. Жақсы, онда деген пещера отмена. Опа, таптым мен кланның орастыратын жерді. Все идеально. Болды. Так, осы жерге клан ойымызды бақтет бастайық. Так, центрді осыдан қылатын шығар міне. Осындай расстояние ғой. Почти клановый им зайн. Клен. Бирса перенос шасова. Дайн далавер. Так, осыдан бұрш осылай болатын болса, бізге... Так, мынандай, просто фундамент үстіне қарата көтер жүргеннен кейін. Екі бұрышын таңдау маған қиында олып тұр қазір бар ғой. Походу, мынау демна ең бұрышы. Менімше солай болу керек. Так, осыдан... Опа, не, осылай болады енді бирса. Мынаны кішкене көтеріп тұсау керек маған орында бар ғой. Мынаны көтеріп тұсау керек, я. О, міне идеальный болды енді. Үш этаж қылатын шығармын, сол баяғы өзіміздікіндей үш этаж. Леон, алдындағыдан жоске қылайын деп тұрмын ал. Леон. Ішін полный юбкісінің барлығын МВК қылайын деп отырмын. Все, просто идеальный МВК үй болып шықты ғой. Енді және перенос жасауымыз керек. Сонымен болды. Бұйырса, мынаның ішінің бір квадратты полностью лутовой қылатын шығармын. Неге десеңдер, алдынан бері біздің лутовой слишком кішкентай болып жүр бар ғой, поэтому заттарымыз сыймай қалып жатыр. Үлкейтейікші мынаны енді. Әдемісінен смело жүріп салмасам. Так, фьюриді алайық. Онда неде болса бізге метал газ көп керек болады. Металды қазір әдемісінен үйдің барлығын застроить ету керек болады. Давайте вип набор алайын. Бізге неқа, конечно же, верстак керек. Верстак енді қойып жатыр, енді үй болып жатыр бізде бар ғой. Ё-моё, манадан бері кәдімгі үйсіз жүрік қой. Изучательный стол создавать текті. Енді асықпай отырып бір кәдімгі бүкіл зат, керек затымның барлығын изучать ету алайын. Екі строчка изучение. Мынаның бәрін изучать ету алайық. Енді мына серверде менде вообще изучение жоқ. Зажим нормальный, полет нормальный дейсің ғой. В общем, бітірдік. Құдай сақтасын, ақыры бітірдік. Ей, қойшы, жынды ма, ну? Полностью қапталы МВК енді. Енді жаратын болса чисто кәдімгі ортадан жару керек болады. Ну, нормально, әйтеуір МВК үйіміз бар, клановый үйіміз дайын тұр. Бұйырса үстін қаптаймыз, бәрін істейміз, в общем, сықитамыз. Енді кеттік ал, бұйырса рейд жасайтын үйіздеп қайтайық. Ақыры үй құрастырдық. Негізінде мен бұл видеода өзіме бір кішкентай үй құрастырып, и оның қасына ферма құрастырғым келді. Но бұл видео менің планымды жасасы келген жоқ деймін, поэтому басқа планмен кеттік. Алдыңғы видеодан да одан да күшті қылып кланды үй құрастырдым. Жан жағы кілең МВК қылып, менің ойымша стоящий үй сияқты. Үйдегі жинаған полный ресурсымыздың барлығын қарастырдық. И бізде деген сишка мен ракета көп екен. Үйіміздің айналасында көптеген клановый үйлер болды. Соларды рейдеп тастау керек. Или кішкентай үйлерді рейдету керек. Но менің клановыйды рейдетуді жақтырмайтыным ең жаманы, бұл рейдеткеннен кейін үйінің ішіне лутын табу қиындай болады. Но сонда да рисковать етіп керек дедік. Не, дәл осы жерден айтып кетейін мен. Мына нән үйге енді бірталай ресурсымыз кетеді. Мен кәдімгі барлық үйдегі бар ресурсқа жасап кеттім. Бірталай сишка, бірталай ракета. Если ана үйдің лутын таба алмасақ, бізге хана. Мына лутын табайық деп сол тілеймін әйтеуір. Неге болса енді мынандай клановый үй салып и клановый үйге рейд жасау, өздерің білесіңдер, бірталай уақыт кетеді. Кеттік онда, осының астынан қазір мамалап сишка лақтырып тастаймын онда. Осылай лақтыру керек. Тез, тез сынап түсіп ары қарай кете береді астына қарата. Опа, әлде де тесу керек, астына күте тұр. Көрейік ал. Қынды. Фундамент пекен. Неше лестница бар сенде? Қасыңда. Так, маған бесеуін беруім керек, саняққа барып қайтуым керек мен онда.
Шишкаларды бер маған. Тағы да біреуін тесіп тастайық давай. Көрейік астан не болады екен. Сындырдым тихо. Әлде де буфер, да? Бізге МВК табу керек. Что там? Так, мына жақтар. Нандай. Так, асты что мынаның? Астында да әлде де. Астына ракет атшы. Азықып салып. Атайыр. Тағы да біреу керек. О, идеально. Екі жағын сындырдың. Так, налардың барлығы буфер ғой, да? Жа, тұра, тихо. Мен бір қарап алайын бірінші. Мен қай жақтамын? Так, надан былай кетсем. О, соломинка. Мына жақ недостроен. Мынада тұрсақ, так, мынау деген. Так, сонда недостроен ғой. Ойланып алайық. Налары если салатын болса, былай салатын не буферлерді қара. Тарс буферлерді үсіп салатын. Мынау 77. 77. Міне, осыдан кету керек қой бізге, походу бар ғой. Көрек, арғары не бар екен. Арғары яре буфер болу керек. Я, әлде де буфермен. Ракетамен далбетесе тұрайын пока что. Көрдің бол. Әлде де тесу керек. Табылмай қалатын сияқтымыз. Чо табар осындай сезімде болатын. Пока сынып атыр, пока лута ойын. Әлі табылмай атыр. Йомай, надан. Йомай. На үйді кәм рейд жасау қиынды болды ба? Неде болса бар ба, бұл үй деген қызық үй болды енді. Бір жағынан нандай үлкен клан ойлерді рейд етпегеннен кейін, бір жағынан қалай рейд ету керек екен білмегеннен кейін қиын екен. Кәдімгідей лабиринтке кіргенде болдық, ішінде лута ойын таба алмадық. Но іштен етпейді, бұл ракеталардың барлығын біз сірә антирейдтен алдық, біреулерден дарым алдық, өзіміз скрафт еткен жоқпыз. Үйде де әлде де ресурстар болды. Менің ойымша енді үлкен клан ойлерге жақындамайтын шығармын. Кішкентай үйлерден оккупация етіп, әдемі рейд жасап жүргенге не жетсін. Үйге кетіп баратқанымызда бір кішкентай кебеткін көріп қалдық, соны рейд етпей текшедік. Ішінде бірдеңе бар шығар мүмкін. Сендерге үйсіп сырттай айтып жатырмын, ішіндегі луттар ондай қатты болған жоқ анандай ракетаға и азмаз разырнойға. Шкафының ішінде деген просто по приколу бір-бір металдан тастап кеткен просто. Осы рейд жасап жатқанымызда қапталымызда бір сачелмен біреуді рейд етіп жатырды. Соған антирейд жасап жүрекшедік. Мына үй емес, мына үй қалай? Опа, алдымызда питон. Питон, ауайла, питон опасный. Айыртса мүмкін. Менің дәл үстінде. Все, болды. Мынау соның үйі сияқты менің ойымша. Онлайн. Хорош. Подверем кету болады маған. Үсті МВК. Үсті МВК, жан жағы металл. Так, ондай болатын болса, бұның үйі деген нормально болуы мүмкін. Питон. Сәтел орнада, прикинь. Хорош, онда алып кел, онда тезірек алып кел, сәтел керек бізге. Пока уақыт. Подверем, нормально. Лутовой болу керек осы. О, лутовой. Костер жанып тұр. Печкілер қайнап жатыр. Нормально. Шкафында нормально. 40 порох. Сачелдер. Аз. О, болтовка. Мәссаған. Еді. Болат, как раз микросхема керек еді. Опана. Жаңадан дамып отқан баланы рейд етіп кеттік ау. Так, микросхема самый главный. МВК есік на изучение. Вон урам бар, ема. 6 бадик на калаш. Кеттік. Ей, ема. Ана үйдің ішінен шықты ғой кәдімгідей. Үш! Шошып кеттің ғой, ё-майё. Құса, үйлерін тастайық енді. Қала берсін өздеріне. Кет коптер көтір, дамай кеттік. Ой, жа. Коптер келді тастымыз енді. Ого. Нормально. Нормально, монеталар жақсы беріліп отыр. Тек сондағы екі ешік па не? Походу тек сондағы екі ешік. Істемеген затымыз қалған жоқ, енді нефтивышканың уақыты келді. Давай. Бастарынан берші, бастарынан.
Все, давай. Мен перезарядкеде бол. Мен атсам. Че тұр? Келатыр бәрі. Бұрыл кетті. Көмек, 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 көмек. Хорош, хорош. Перезарядка. Мен екеу кіріп кетті ойлам. Барам. Так. Басына бердім. Таа близкі маған. Келіш, келіш, келіш. Кетті. Ой бай. Сигіріп қалған кезі шыққан іс. Урод. Ал Леон, алдындағы видеодағындай. Өзің айыр, 260 топ левасы бар. Красный карточка, красный карточка, брачка. Все, красавчик. Сүнде ол, комиссан, айтам да, сол кезде тартылшыш үшін деп, жабысшыш. Ема ананың ішінде екеуі жүр ғой. Ішіндегі даже аналарды лутать етпейін бар ғой. Давай, давай, давай. Ал, давай ол. Давай, давай. Давай, давай, давай. Көтерден керек. Ата, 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 давай. Жас. Давай. Давай. Ема, сен де құлаған жоқсың. Құладың ба? Қайтадан бір шамсың бар, Леон. Давай, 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 давай. Ой, Леон, сен де шамсың. Ауыз жоқ аналар. Ема, екінші моментте ғой, прикиньте. Хорош, просто хорош. Ё-моё, надан келді жабысып қалған ғой. Все, енді үстіне шаптыр жіберген тезірек сүнсін. Приветствую, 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 дейді. Мини-коптер. Пожалуйста. Я хочу купить мини-коптер. Пожалуйста. Енді оп, мынау астан несіп тұр ғой, ё-моё. Жаз трос он, бэрн. Спасибо, выйти. Опа, она. Кшента коптер сату алған сонған оттыр. Мэшне, мың топливо ғой перечне, прикинь. Емае. Базара не. Коптер сату алуға барғанымызда бандит кемптің қасында бір үшей көрдік. Но средний кибитка. Ондай средний кибиткілердің ішінде по-любому окуп болады. Сол үшін үйден зірекшеткілерді алдық та, и сояққа бар кибитк салайық. Сразу үшей дүрейдеп тастайық дедік. Так, мана қарап кеткен үйлеріміз ұшақтайды ғой. Так, бір болотада үй, мен мына жақта бір үй. Менің ойымша осыдан машина болса бар ғой, да? Тіп жақсы болар еді. Бұйырса жай мен машинасын алып кететін. Біріншіне жесткий рейд жасайтын мына үлкен металлический үйіміз. Мынаққа кибитке құрастырайық. Бес кибитке не обойтись бар ғой. Опа, қапталда тұрған кішкентай кибиткілер разрывной мен мамалатып соғып жатыр екен. Чего? Ё-моё, просто бұл растың өзінің багы ма, или сервердің багы ма, әлге дейін түсінген жоқпын. Осы видеода деген осы баг, осындай айналып келіп, өз-өзіммен нок жетіліп, құлақ бала беретін көп рет болады. Мен сендерге айтайын, оны көп көресіңдер. Но бірақ соңында осы бәле деген өзінің ең қатты рөлін ойнап кетеді бар ғой, ең соңында көретін боласыңдар. Бірақ мен сол кезде жаман ішім жан, серьезно айтайын. Ема, раст, алло, раст. Сиотсың, раст. Оно сервердің лаги ма или? Чорт, растыкі ма? Удай сақтасын. Удай сақтасын. Так, осыдан төртеуін бер. Тағы сөйтіп қалды, на, прикинь. Так, но нормальный үй болу керек енді. Сразу лутовойдан жарватырм. Эй, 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 эй. Әукелем бе? Опа, ана МВК потолок. Ла, МВК потолок, че, МВК потолоктан жарамыз айында, неге олса? Со, МВК потолоктан жарып шығу керек сияқты, менің өмші сол сияқты. Лутовой. Давай, жарамыз онда.
прикиньте нас. Бункер кенго, прикиньте. Опана, и. Так. Скраб прах миллион икен. Бізге керек углер. А, не, 5 мың сера. 13 мың сера бар. Но бірақ жаңағы құртқанымыздың акупатет бермейді ғой мынау сірә бірақ. Так, 66 монета. Ноутбуктар азмаз, анау-мынау. Ну, енді ондай екен, вау дейтінде емес екен. Нычкасы бар мекен бірақ. Ну, бірақ мына нычкасы бар, бар болса да тауа алмаймыз ғой бізді деген. Оған уже ресурсы жетпейді. Так. Осы несінен беріп тұрсайтын шығармын деп отырмын, бір 4 сәт жылды. А, 4 сешкіні. Металдан. Походу, ар жағы лутовой сияқты менің емші. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Опана. Опана. Ема, мынау походу. Бір қазы кеңнің үйі сияқты ғой менің емші бар ғой. Де 100% қазы кеңнің үйі. Генератор жалғақ қойған. А ящиктердің ішінде не бар екен? Мәссаған машинаның кілті бар екен. Машинаның запчастары. Андай говно запчастары екен. Кеттік болотадағы үйге енді. Че за есік қайықтан? А жо, мына жағы рейдетілген ба не? Мәссаған. Мәссаған. Мәссаған болады тұр, оны үй деген кәдің бірей. Бай тұр. Аняқтай, үш айыр дұрып шақырылып атыр, прикин? Яре бір нормальный үй шақырылып атыр ғой. Давай көрек. Есе соның үйін рейтсек, есе чо. Кеті көрек. Солай ма? Екеу қапталдан кірісіп әтеді. Атыңшы біз атлик әтеді тұрғанда, ей, қаздарау. Ох, әне келді қапталдан. Го-го-го-го. Хорош, мен дәу етіп тұрсам, кетті мен аналарға қарата. Үйінде, нанда үйде тұр ол, антиратпен жүр ғой. Үйінің ішінде топ тетіп атыр. Ай, хорош. Мияқта екі тұрып жатыр не. Томиган. Үйлен бұқ. Мә, миллион скраб. Құтан кетсек құпат, нәрі. Турел. Түсінбал ұтау ғақты екен. Ема, просто МВК, МВК, МВК ол отқан шар, үй деген просто оған әр қайсына сәчелді. Осын орсаң өзі ұталуай дейін шығасын, ар жағын есік бар. Солай ма? Негіз мұна үйдің ішіне рейд жасаймыз деп ойладық бар ол, аңғара жаны жерде жанып тұр қара. Мен әрде ұталуай қара, мен. Жа, просто онлайнда олар ка перенос жасап сайды, сол ғой ең есеп тұрған маған. Жасай алады. На жақтарда жанып тұр қараңдар. Осы бұрышта ғой міне. Полностью МВК. Бұндай үйлерді рейдету негізінде қиындау. Если үйінде онлайн болса адамдары. Егер де адам үйінде болса, ол адам рейд жасаватқан жерге по-любому ресурсын перенос жасайды. Есіктен есікке лақтырады. Соны білдік. Олай істейтін мен білдім. Бірақ та сонда да рисковать етіп көрейік дедік. Үйдегі барлық сешка, барлық ракетаны алдық та осыған рейд жасадық. Ема, не де болса, онлайн рейд, емой, қызық кетейін тұр. Дайынсың ба? Давай. Давай. Кетті. Ойбай, түсіп кетіппін ғо. Сынды. Так, арғарай, сишка. Есік болса кен. Давай, үшеуін жүрдім. Тағы екеуін жүрім. Анар, перенос жасады ресурсың бәрін есіктен қара. Есік отсың ба? Не перенеси лут, не перенеси. Дети позже терять нечего. Я вам... Слышать? Давай. На. Сен же сайдами, прикрывайте всем сильно. Анар, хонватор. Кеатр, минсот шпирн, брюги. Минсот сикма. Сейчас сайд, не всем прикрывайте всем. Трейл, я только что... Жестко верно, аналарға. Сайықтан сөйлеп отыр. Міне, мына есікте, мына есікте. Мына есікте ана сөйлеп отыр, сайықта сөйлеп отыр. Менде разырной бар еді ғой. Алдың ба разырной? Нету серый, ноль. Жаса, мен прикрывать ішем. Давай. Аналар келе атыр, ана басқа антирейдерлер.
Ракета керек. Ары қарай ракетамен рейдету керек. Но проходтан проход жар қашып жүр мына лутыме. Да лут, лут проходтан проход қашып жүр. Е, маған ақпымның бәрі кетті, Құдай сақтасын. Мен өлтіріп сат, мен өлтіріп сат. Сен өлтіріп сат, да? Давай, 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 20 секунд, най, сыртта тұрған есігіне қой. Ішіне қарата мен, жүгіре берем. Біздің луттарды лутайсы толған. Мяқтарды ашып атыр. Чисто лута ойындамыз, мен біреуді өлтіріп сатым. Бір есік лута ойында, бір есік, бір есік, ана есікке лақтыр, най есікке лақтыр біреуін. Қашып кет. Өлесің ғой сен. А, өлмейсің, өлмейсің, нормально. Е, ба, мына жаққа келсін. Кірші. Бұл той бәрі сояқта ма? Кірші, мен отырды деп жатыр. Қайда? Манағы жерде, манағы жерде мен отырды деп жатыр. Шишкі бар менде. Өлтірдім, өлтірдім, өлтірдім. Мен шишкім да ол. Мен тұрпымды қанжар. Сен, сен ба секіріп отқан? Жо-жо-жо, мен вообще жоқпын. Мен лута ойындамын. Өліп қалдым. Бля! Қай жерде секіріп тұрғанын да білмей тұрмын ғой мен ананың, прикинь. Сешка аласың да, жаңа лута ойына қарата лақтырып жібересің. Кіріп кетемін сосын. Мен жарылған бойдан сразу кіріп кетемін мен. И менің артымнан сен кіресің или екеуміз бірге кіреміз лута ойына. Есік тұр ма? Калашта тұр мына жерде. Давай. Жасау, жасау, кетім. Есік жасау жүр. Ішінде аналар, ішінде. Бірге кіреміз, күте тұр. Ішінде, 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 ішінде лут. Жо-жоқ, қоя алмайды, қоя алмайды. Қойса секіріп кетіп, ашып кіріп кетемін ғой. Екеулеп кіру керек онда. Лутовой қара. Давай, сен ба. Давай, я бисмилля. Менің артымнан секір. Дайынсың ба? Гоу. Лута. Граник. Мұны антирейд жасаған адам ішіне кіріп кеткен. Антирейдер просто ішінде граникпен отыр. Ё-моё, гранникке қарсы негізі шанс жоқ. Если граник пен граник бір-бірімен атыспаса, бұлай автоматпен шанс жоқ. Бір атып құлатып сайт. Дәл осы моментте мен біттім уже кәдімгідей оруға кәм айналып келіп барып, өліп, еще кәм рейд жасап атқан заттарымыздың барлығын просрать еткеннен кейін мен вообще тильтовать етіп. Просто ойнағым келмей дәл осы моментте видеоны өшіріп тастап. Осы жерден бітіріп тастайыншы дедім. Ну, қасымда жүрген братишка всегда мотивация береді, базар жоқ. Қолына ол магазиннен граник алып. Сол граникпен бардық, последний попытка деп. Ішін застроить тұта тұр, по-моему. Найс, атайыр, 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 атайыр. Тағы да. Тағы да. Исусын ішіне қаратады тек, мамал атайыр сенде, оқ көп қосыра. Міне, мына жақтан келесің. Мына есіктің ішіне қарата кіріп кет. А, не, нах. Ракетаметін кіріп кет ішінде. Ешкім жоқ. Есік қойып таш, есік қойып таш полностью. Кел атырым. Неужели, бля, өлтірді граниктің бәрін алып ал. Оқытап кәм, граникпен анау құсап кәдің. Собрыны отыр ішінде. Есіктерді қойып тастап. Болды, қазір мен барам. Ема, неужели рейд құдай сақтасын. Ема. Миллион ба? Айтшы, миллион деш. Неше, неше? Кам дерзко, бля. Окуп па? Ружир захнатта. Давай. Граникің бар ғой, оқтарың бар ғой, өлтіре аласың 100%. Леон уже лутовойда, лутовойдың ішіндегі барлық заттарды көріп, ол маған өзінің реакциясымен айтып жатыр. Бірақ неше миллион сер екен айтқан жоқ. Бірақ ананың реакциясынан білдім мен. Алдыңғы видеолардан да жоске екенін. Ну-ка, өздерің көресіңдер, неше миллион сер екенін. Граник, граникпен, дефтеч, граникпен. Ай, хорош, біреу кетті, элэшік кетті. Найс, оқтай бер тек гранигіңді, оқтай бер. Осы? Ол бірден кітаптым, алты оқ мен. Тиха. Давай, давай, давай. Алты оқ тек қана, тек қана алты оқ, ема. Бірақ екеу бомба жол жүреді жа. Бастарынан берсем құлайды. Киімдер жатыр. Бәле, қапталдан калашес келіп қалды. Басқа біреу лил пуф дейді. 4 секунд, 3 секунд, 2, 0. Застрой, братишка, застрой. Давай, давай. Саған зынова сықпай, зынова сықпай. Өтіріктен параллельно зынова шверт. Застрой енді. Қалай, қалай. Өлей. Уже грот, уже грот, уже грот. Уже грот, уже грот. Нанан Берн, я еще кирлу грот кое. Уже купи ты. Шкаф ты еще сал Берн ресурс-то.
Бәрі ресурсты шкафтың ішіне сал. Хайс, қарап жетіспей атын, қарап жетіспей атын. Қарап жетіспей атын, үлкен ешіктер, үлкен ешіктер. Крафтим, крафтим. Аламыз ка, оның бәрін де аламыз. Ема, миллион. Қайдадан, миллион баланс. Монета. Уранның заты. Неше уран? 26. А, пацаны, тут вообще ноль просто. Зря рейдили, зря просто рейдили. Да, я дорейдил, но тут ничего нету, я тебе гарантирую. Тут просто ноль, видишь, ноль. Блядь. Ну, блядь, этот ноль просто, ноль. Лен. Тихо, тихо, тихо. Лен, братишка. Ана, қайтадан дары жетпей үшін. Мынандай мучительный и долгий рейдтен кейін қалай қуанбайсың? И еще мынандай миллион ресурстан кейін. Қуанышымызда шек жоқ просто. Ақыры үйде дары жет тастадық. Енді барлық ресурстарды енді тапы арқылы бірімізге сетхом и тапымен бір лутты тасып тастадық. Ал давай чалым. Жәйме шкафтан бастайын. Шкаф нормаль. Полное оружие, полные киндер, топ-сеттер, миллион хил, миллион оружия. Топливо нищие на жерде, санавалындар уже. Эли жирвар на жерде, жасалмаган. Мынау ең главный. Ема, нанғыры. Мына ракетанда, мына ана үйден алынған, мына ракетаның бәрі. Полный ресурс, гранигінде бар, пулик бар еще. Так, автомат, неше миллион граник. На стынгі ешкері. Компонент, тағы топливо. Үкен печке үйдің алдына берсі. Үндеме, без комментариев айта беринч. Пустой ешек жоқ ко. Ема. Просто не зря зарейдели ғо, ана қаздарды орбат. До конца бардық ко, неше рет өлдік. Барық, бардық. Последний, ең последний бізде граник қалды. Эй, зниды гараш, зниды гараш, пай, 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 пай. Синдерге онайма, осы мен комментарияға жасып кетші, менің осы салып жүрген кламовый үйім, да? Синдерге онайма, дәл осындай болып салып жүрген. Или осыдан да үлкейтейін ба, бірақ мынадан үлкейтсеңдер енді ресурс жаман көп жетін болады, бірақ та ема қараңдашка. Нормальны ресурс құрту керек қо, бұл үйдерейт жасау үшін. Но сюда без инкибитки не стоит, если что, без горячей салатца отстрел же сайт мой. Смотри, да бар, он кусит по тени утром. Вирса, ей на жесткий клан у Эйлер горячей сайт мой лам сказал. Так, ек танк, танкистик на лалам, вот узан. Китал. Тапаға олда. Ее, мака, ек танкының затнашамыз, прикиньте, ек танкының ек алпыс уран кетті. Ал куригал. Ема уже нищенчо видео, осындай қыл ашуат, мен андайды ашпайтын едім. Ал давай курик. Не түсті. Опа. Как обычно, как обычно. Эдима. Турель еще. Зуқтарған граник. Ема, айтпаш, айтпаш. Осы граниктің арқасында ғо. Так, келесі кетті ау. Так, опа, на. Ууу, сиюшка. О, Эдима, Эдима, Эдима. Еще мы почти 500 мың сера олды, он аж жазылып тұрды жаңа. Почти 500 мың. Әлде де сера қалды. Ема. Хорош на ящике. Ема, он жерма, вот, 40, 50, 60, 70, 80, 98 сишка, 50 ракета. Просто кам. Ема, әлде де зат жетпей тұр. Әлде де бар да заттар да, бірақ порық жетпей тұр. Порық жетпей тұр, порық. Тағы да қараш ешіктің ішін. На сачелді лақтыршы. Лақтыршы да сачелдер да, на сыймай атыр ғой. Нан қара, стак. Ең жоскі заттарды үстіне қояқшы.
Бір сақпынан, почти бір сақ. Нандай ракета, нандай сишка болғаннан кейін, обязательно клановый үйлер керек жасау керек. Біздің қарастырық бұған бір үйіміз бар еді. Анау енді гигант үй. Соған рейд жасайық дедік. Осы барлық заттарымызды алдық та, сояққа бар кибит құрастырып, жаймен рейдімізді бастайық дедік. Мен сіздерге мана айттым, жаттап алыңдар манаға бак лакты деп. Натуре лаг екен, өзінің ролін кәдімгідей ойнады. Оны өздерің көріңдер. Дәл осы моментте біз деген коптермен жаймен жаңа клановый жақырата баратырдық рейд жасауға. Қолымызда барлық заттарымыз бар. Ракета, сишка и кибит құрастыратын. И жолдан осындай бір кішкентай бір скаланың астына бір үй көріп қалдық. Давайте соны рейд етейік. И дәл осы моментте мені коптерден өзімен өзі лақтырып жіберді. Жағыз. Лаги или бактың кесірінен. И мен үйсіп ауада ұшып-ұшып тұрдым да, и манандай болып нок болып өліп қалдым. Енді осы жерде жынданарым или күлерімді өлмедім. Шыны керек. Сразу кил жаздым. И потом Леонға аржақтан бір адам атты. Менің пастелькім алыс. И мен өлген жеріме қайтадан бара алмаймын. И Леонға тапыр жасайын десем, менде рейд блок. Білмеймін, баяқтан рейд блок ұстап жүргенімді. В общем, ана жерде мутная ситуация болды, серьезно. Тым түсінген жоқпын. Леонға тапыр жасай алмаймын, ана жерге бара алмаймын. И бір кезде жаңағы атып атқан адам Леонды расшетті да, и Леонды да өлтіріп тастады дәл сол жерде. Сонымен біздің дәл сол жерден выживаниеміз и видеомызды бітті десем болады. Ана жерге қайтып бара алмаймыз, жаңа бізді өлтірген адам барлық ресурсымызды алды. Рахмет сендерге, до конца қарағандарың үшін и осы менің айтқан затымды түсінгендерің үшін.